reetsa gore o tla o tshela. Buka ya ditshwantsho ya ntlha. Tshimologo le Modimo. Dumelang. A lona le bukana e khibidu ya ditshwantsho. E na le dipolelo tse di tswang mo lekwanong la Modimo e leng Baebele. Lebelela ditshwantsho o bo o reetse gape fa go buiwa. Phutholola fa o utlwa modumo o. A re simolole. Setshwantsho sa ntlha. A o bona monna yo mo setshwantshong se? Leina la gagwe ke Adamo. E ne e le ene motho wa ntlha go tshela mo lefatsheng. Mo tshimologong go ne go sena sepe mo lefatsheng. Modimo ke ene fela yo neng a le teng. Ke ene Modimo wa boammaaruri. Ke mowa. Modimo o na le nonofo yotlhe. O itse dilo tsotlhe gape o gongwe le gongwe. Modimo o ne a bopa dilo tsotlhe tse o di bonang mo setshwantshong se. La ntlha o ne a dira lesedi, mme lesedi leo le ile la phatsima mo lefatsheng le le lefifi. Modimo a dira loapi le maru, a kgaoganya lewatle le lefatshe la komelelo, mme ditlhare tsa ungwa. Modimo wa dira letsatsi, kgwedi le dinaledi. Modimo a dira ditshedi tsotlhe tse di mo lefatsheng. La bofelo a dira motho. O ne a dira motho ka lerole lwa mmu. Mme Modimo a hemela mowa wa gagwe mo dinkong tsa motho gore a tshele. Modimo ke mowa. O dirile motho jaaka ene mo setshwanong sa gagwe, gore mowa wa motho o dumalane le mowa wa Modimo, mme a mo utlwe. Dikakanyo le dikeletso tsa motho wa ntlha di ne di dumalana le Modimo. Modimo o tlhodile mewa yotlhe, mme gape a dira le baengele. Setshwantsho sa bobedi. Modimo o ne a baya Adamo mo tshimong e ntle ya Etene, mme a mo laela gore a e tlhokomele. Go ne go na le ditlhare tsa mefuta yotlhe go balelwa le setlhare sa botshelo. Adamo o ne a na le dijo tsa mefuta yotlhe. Adamo o ne a naya diphologolo tsotlhe maina le dinonyane tota. Go ne go na le diphologolo tse di tonanyana le tse di namagadi tsa mefuta yotlhe. Di ne di sa tshabe motho ebile di sa mo utlwise botlhoko ka gope. Le fa go ntse jalo, Adamo o ne a sena mothusi kgotsa tsala e mo tshwanetseng. Modimo a bopa mosadi, jaaka o bona mo setshwantshong se. Modimo o ne a bopa mosadi ka go robatsa Adamo boroko jo bogolo. O ne a ntsha legopo mo letlhakoreng la ga Adamo, mme Modimo o ne a bopa mosadi ka legopo la ga Adamo, mme a mo tsisa kwa monneng. Monna le mosadi ba ne ba sa tswala, mme ba ne ba sa tlhabiwe ke ditlhong. Ba ne ba bua le Modimo jaaka tsala ya bone, mme go ne go sena kutlobotlhoko, leso le bosula bope fela mo lefatsheng. Setshwantsho sa boraro. Letsatsi lengwe, Satane a tla kwa mosading a le mo setshwanong sa noga. Satane e ne e le moengele wa Modimo. Go le pele, mme a tsogologela Modimo a lwa le Modimo yo o mo tlhodileng. O ne a batla go nna mogolo go feta Modimo, mme Modimo a montsha kwa legodimong, ka jalo a nna mmaba wa Modimo. Modimo o ne a bolela monna le mosadi gore ba ka ja leungo la setlhare sengwe le sengwe mo tshimong kwa ntle ga setlhare se le sengwe fela. Modimo a ba raya a re, fa ba ka ja leungo la setlhare seo ba tsile go swa. Satane o ne a tsietsa Eva. O ne a mo pateletsa go ja leungo le ba neng ba laetswe gore ba seka ba le ja, mme a mo raya a re ga a kitla a swa. O ne a ja, mme a neela Adamo leungo leo gore le ene a je. Mme rile ba sena go ja, ba lemoga fa ba dirile phoso, mme ba lefetse Modimo.
ba ne ba tlhabiwa ke ditlhong ka ba ne ba sa ikatega mme ba leka go iphitlhelela Modimo. Setshwantsho sa 4. Mo setshwantshong re bona se se ileng sa dirafala fa Atamo a sena go leofela Modimo. Modimo o ne a ntshetsa Atamo le Eva kwa ntle ga tshimo. Ba ne ba seka ba kgona go ja setlhare sa botshelo. Modimo o ne a otlhaya noga, e ne ya tshwanelwa ke go gogoba ka mpa mo leroleng la lefatshe, mme ya nna mmaba wa motho. Modimo a bolelela mosadi gore o tla oketsa botlhoko ba gagwe mo boimaneng le mo peleging. Modimo a raya Atamo a re, ka gore o jele leungo la setlhare se, lefatshe le tla nna mo khutsegong. O tla tshwanelwa ke go dira thata mo go lone gore le mo ntshetse dijo tse di mo lekaneng, go fitlhelela a swa. Modimo a raya mosadi leina a re Eva, le le rayang gore botshelo. O ne a nna le bana le Atamo, mme ke bone batsadi ba batho botlhe. Batho botlhe go simologa ka yone nako eo ba na le bosula mo go bone, mme ba kgaogane le Modimo. Rotlhe re lefetse Modimo, se leng sebe. Ka gonne re a leofa, re a swa, mme fela go na le tsholofelo. Pele ga Modimo a kobela Atamo le Eva kwa ntle ga tshimo, o ne a raya noga a re, letsatsi lengwe ke tla romela monna, o tla fenya Satane. Seo ke se Modimo o neng a se bua. Go tswa mo Baebeleng, e leng lefoko la Modimo, re ithuta gore monna yo ke Morena Jesu Keresete. Setshwantsho sa 5. Bana ba ga Atamo le Eva le dikokomane tsa gagwe ba ne ba nna bantsi. Ba ne ba sala ditsela tsa ga Satane morago le bosula. Modimo o ne a ikotlhaela go bo a dirile motho. Go ne go na le motho a le mongwe fela go twe Noa yo o neng a leka go itumedisa Modimo. Letsatsi lengwe Modimo a bua le Noa a re, ke na le maikaelelo a go senya batho botlhe, ka gore lefatshe le tletse ka ditiro tsa bone tse di bosula. Ikagela ntlo e kokobalang, ka gobane ke tsile go tlisa morwalela mo lefatsheng. O tsile go bolaya ditshedi tsotlhe, mme ke tla dira tumalano le wena. O tsene mo ntlong eo, wena le mosadi wa gago, bana ba gago ba bararo le basadi ba bone. O tsenye phologolo e tonanyana le namagadi ka mefuta yotlhe ya tsone le dinonyane, gore di tshele ka mefuta ya tsone. Se ke se Modimo o neng a se bua. Modimo o ne a bolelela Noa ka fa a neng a tshwanetse go aga ntlo e kokobalang eo ka teng. Noa o ne a dira sengwe le sengwe se Modimo o neng o se mo laolela, fela jaaka o bona mo setshwantshong. Setshwantsho sa 6. Leba, Modimo ka gale o diragatsa ditsholofetso tsa gagwe. Noa le ba lelapa lwa gagwe le diphologolo le dinonyane tsotlhe tsa mefuta ba tsena mo ntlong e kokobalang mo metsing. Modimo a ba tswalela mo teng. Morago ga malatsi a 7, pula e kgolo ya simolola gona. Pula e ne yana malatsi le masigo a le 40. Metswedi ya metsi e ne ya tswa mo lefatsheng, mme lefatshe lotlhe la tlala ka metsi. Motho mongwe le mongwe, dinonyane le diphologolo tse di neng di setse kwa ntle tsa swa. Batho ga ba fetoga.
ba santse ba na le boleo mo go bone. Ba setse Satane morago mme ba gana go utlwa Modimo. Modimo o re bolelela mo lekwalong la gagwe e leng Baebele gore letsatsi lengwe o tla tla gape go atlhola bosula ba batho botlhe. Modimo o dirile tsela ya pholoso go botlhe ba ba tla mo dumelang ba bo ba mo utlwa. Setshwantsho sa bosupa. Noa le ba lelapa la gagwe le diphologolo ba ne ba nna mo ntlong eo lobaka la ngwaga. La bofelo pula ya didimala mme lefatshe la omelela. Ba ne ba tswa mo ntlong eo e kobalang. Noa a agela Modimo setshubelo jaaka o bona fa. O ne a ntshetsa Modimo setlhabelo sa phologolo mme a itshubela mo setshubelong. Modimo o ne a itumela mme a baya mola wa godimo mo loaping. Modimo a re, fa mola wa godimo o nna teng mo loaping, ke tla gakologelwa tsholofetso ya me mo go wena ya gore morwalela ga o kitla o nyeletsa batho gape mo lefatsheng. Seo ke se Modimo o se buileng. Fa o bona mola wa godimo, o gakologelwe tsholofetso ya Modimo. Mme gape o gakologelwe gore Modimo o tsile go atlhola lefatshe gape. O tsile go senya lefatshe le ka molelo. Ba ba tshepang mo Modimong ba mo utlwa ga ba tshwanela go tshoswa ke se tla diragalang. Sala Morena Jesu Kriste morago mme ga o kitla o nyelediwa. Setshwantsho sa boroba bobedi. Bana ba bararo ba ga Noa ke batsadi ba losika lotlhe la batho. Modimo o ne a ba raya a re ba nne le bana ba ntsifale ba tshele mo lefatsheng lotlhe. Batho ba ne ba bua puo e le nngwe fela. Mme ba ne ba sa batle go kgaoganngwa, mme ba tlala le lefatshe lotlhe. Ba ne ba seka ba utlwa Modimo ka jalo ba aga motse o mogolo o nang le sefikantswe se segolo se se neng se fitlha kwa loaping. Modimo a bona motse o le sefikantswe se. Gape a bona botlhokakutlo ga bone le boikgogomoso ba bone. Modimo a re, batho ba ke batho ba le bangwe, gape ba bua puo e le nngwe fela. A re yang go tlhakatlhakanya puo ya bone gore ba seka ba tlhaloganya puo ya yo mongwe fa ba buisanya. Seo ke se Modimo o se buileng. Mo setshwantshong se, batho ga ba tlhaloganye fa ba buisana. Mme ka jalo ba emisa go aga sehikantswe seo mme ba seka ba tlhola ba tshela mo lefelong le le nngwe fela. Ka go tlhoka kutlo ga bona, jaanong re na le dipuo tse dintsi. Fa re sa utlwe Modimo, re a leofa. Sebe gape se re kgaoganya le Modimo. Go tlhoka go dumela le go tlhoka kutlo ke sebe se se kgaoganyang motho le Modimo. Setshwantsho sa boroba bongwe. Fa re bona monna yo o neng a bidiwa Jobe, o isetsa Modimo setlhabelo se se tshubilweng. Jobe o ne a obamela Modimo yo o esi yo o boammaaruri. Mme o ne a sa tsala ditsela tsa ga Satane morago. Jobe o ne a na le bana ba basimane ba supa le ba basetsana ba le bararo. Mme o ne a ntsha ditlhabelo mo boemong ba bana ba gagwe. O ne a kopa boitshwarelo fa ba ne ba leofetse Modimo ka tsela nngwe.
Modimo o ne a itumedisiwa ke Jobe, mme o ne a dira gore Jobe a nne le khumo e ntsi ya diruiwa le batlhanka ba bantsi. Letsatsi lengwe Satane a ya kwa legodimong go bona Jobe molato ka pateletso fa pele ga Modimo. Satane o ne a re Jobe o obamela Modimo fela gore a tle a hume. Fa o ka tsaya sengwe le sengwe se Jobe o nang le sone, o tla go hutsa, Satane a raya Modimo. Modimo o ne a itse gore Jobe ke motho yo o siameng, yo o neng a rata go itumedisa Modimo. Ka jalo a letlelela Satane go tsaya dilo tsotlhe mo go Jobe. Setshwantsho sa 10. Setshwantsho se supa letsatsi le Jobe a neng a le mo kutlobotlhokong e kgolo. Batlhanka ba gagwe ba ne ba mo tsisetsa dikgang tse di bosula. Motlhanka wa ntlha o ne a tla a tabogile go mmolelela gore ba bolaile batlhanka ba bangwe ba bo ba utswa dikgomo le ditonki tsa gagwe. Pele ga a fetsa go bua, motlhanka yo mongwe a goroga, a mmolelela gore legadima le bolaile dinku tsotlhe le badisa ba tsone. Motlhanka wa boraro o ne a goroga, a bolelela Jobe gore dirukutlhi di ile tsa ba tlhasela mme tsa utswa dikamela tsotlhe. Motlhanka yo mongwe o ile a goroga gape ka dikgang tsa matlhotlhapelo. Bana ba ga Jobe ba ne ba itumetse ba le mo moketeng, mme sesiwaswe sa phefo sa rutlolola ntlo e ba neng ba le mo go yona sa ba bolaya botlhe. Jobe o ne a beola tlhogo ya gagwe, a wela fa fatshe ka bohutsana, mme a re, Morena o ne a neile, jaanong o tsere gape, a leina la gagwe le bakwe. Morago ga dilo tse di bosula tse di sena go diragala, Jobe ga ise a ke a leofe ka go hutsa kgotsa go kgoba Modimo. Setshwantsho sa 11. Satane o ne a bona gore Jobe o tsweletse ka go tlotla Modimo. Ka jalo Satane a raya Modimo a re, fa o ka utlwisa mmele wa ga Jobe botlhoko, o tla go hutsa. Modimo o ne a letlelela Satane go leka Jobe gape. Satane o ne a itaya Jobe ka bolwetse jo bo maswe ba dintho tsa letlalo. Jobe o ne a tswa a ya go nna kwa ntle ga motse, mme a ngwa dintho tsa gagwe ka lekwapi la legong. Mosadi wa gagwe a mo raya a re, itatole Modimo, mme o swe. Jobe o ne a mo fetola a re, a re tla amogela molemo fela mo seatleng sa Modimo, mme re seke re amogele bohutsana. Ditsala di le 3 di ne tsa tla go bua le Jobe malatsi a le mantsi. Ba ne ba leka go batla mabaka a gore ke eng Jobe a ne a tlhokofadiwa jaana. Ba ne ba gopola gore Jobe o dirile sengwe se se bosula, ka jalo Modimo o ne o mo otlhaya. Jobe o ne a itse gore ga a dira bosula bope. Modimo ka sebele o ne a tla go bua le bone. O ne a ba supegetsa gore ene a le esi o itse tsotlhe. Ba ne ba sa tlhaloganye ditsela tsa Modimo tse di gagamatsang. Modimo a le esi o ka re kgethela molemo kgotsa bosula. O itse mo go gole gore gaisa. Setshwantsho sa 12. Mo setshwantshong se, Jobe o fodile ebile o humile gape. Ke tla lo bolelela gore go tsile jang. Fa Jobe a ne a ikopanya le Modimo, o ne a itse gore Modimo o mogole go le kana kang.
Jobe o ne a ikotlhaya ka gore o ne a botsolotsa Modimo dipotso. Jobe gape o ne a repelela ditsala tsa gagwe ka gonne ba ne ba sa tlhaloganye boammaruri ka ga Modimo. Modimo ka jalo a fodisa Jobe mme a mmuisetsa khumo ya gagwe gape. Ditsala le balosika la ga Jobe ba ne ba tla go itimela le ene le go montshetsa dimpho. Jobe o ne a nna le bana ba basimane ba 7 le ba le 3 ba basetsana ba bantle fela thata. O ile a itekanela a bona bana ba gagwe mme a swa a godile fela thata. Modimo o batla gore re mo ikanye, re nne pelotelele le fa re bogisega. Modimo o a itse gore ke eng re bogisega mo botshelong bo. O laola dilo tsotlhe. Gakologelwa gore Modimo o a re rata mme o batla gore bao ba ba mo tlotlang ba diragalelwe ke tshiamo e e tletseng. Setshwantsho sa 13. Batho ba ba mo setshwantshong se ba mo loetong le loleele. Ba tlogetse lefatshe la bone le masika a bone tota. Modimo o ne a bolelela monna mongwe a bidiwa Aberame gore o tla mmontsha lefelo le le ntšha le a tla nnang mo go lone. Mosadi wa ga Aberame le setlogolo sa gagwe yo neng a bidiwa Lote le batlhanka ba gagwe ba ne ba tsamaya le ene. Ba ne ba tsaya dilo tsotlhe tsa bone. Fa ba fitlha mo lefatsheng le le bidiwang Kanana, Modimo a itshupetsa Aberame. Modimo a mo raya a re, le ke lefatshe le ke tsileng go le naya bana ba gago. Botshelo bo ne bo le thata fa ba sena go goroga mo lefatsheng le lešwa leo la bone. Go ne go sena dijo, go le leuba. Aberame le batho ba gagwe ba ne ba tshwanelwa ke go ya go batla dijo kwa lefatsheng le lengwe. Morago o ne a boa ka a ne a dumela se Modimo a neng a se mo solofeditse. Modimo o re solofeditse botshelo bo bošwa le bonno le ene kwa legodimong. Mme re tshwanela ke go nna le kutlo mo Modimong gore re tle re amogele ditsholofetso tsa gagwe. Setshwantsho sa 14. Aberame le Lote ba ne ba huma. Ba ne ba na le diruiwa tse dintsi ka jalo ga tlhokagala fa di ka fulang sentle teng ka nako e le nngwe fela. Badisa ba ga Aberame le ba ga Lote ba ne ba omana. Ka jalo Aberame a raya Lote a re, a re se omane, a re kgaogane, itlhophele bontlha bongwe ba lefatshe bo bo batlang. O ka bona Lote mo setshwantshong se a itlhophela mokgatlha o montle wa noka ya Joretane ka fa go nang le metse e megolo. Lote o ne a nna mo mokgatšheng go bapa le motse wa Sodoma. Batho ba Sodoma ba ne ba le bosula fela thata. Ba ne ba sa itumedise Modimo. Aberame o ne a nna mo lefatsheng la Kanana mme Modimo a bua nae koo. Modimo a mo raya a re, lefatshe leo le bonang le ke tla le go naya wena le bana ba gago ka bosakhutleng. Batho ba bangwe ba lebega ba na le tse di siameng mo botshelong. Fela jaaka Aberame, a re tshepeng mo Modimong gore tlhokomela.
Setshwantsho sa 15. Mo mogatšheng yo neng Lote a nna mo go one, batho ba teng ba ne ba le mo ntweng. Lote le ba ntlo ya gagwe ba ne ba gapiwa le batho ba Sodoma. Aberame le batho ba gagwe ba ne ba tsamaya ba ya go golola Lote. Ba ne ba fenya mmaba ba golola batho botlhe le dilwana tsa bone. Fa ba bua ba ne ba kopana le kgosi jaaka o bona mo setshwantshong se. Leina la kgosi e ke Melchisedeke. O ne a tlisetsa Aberame senkgwe le bojalwa jwa mofine. O ne a rapela gore Modimo a segofatse Aberame. Melchisedeke e ne e le kgosi ya motse o neng o bidiwa Kagiso. O ne a obamela Modimo a le esi ka boammaaruri, mme a bo a itumedisa Modimo. Aberame o ne a ikoba fa pele ga Melchisedeke, mme a mo tlisetsa dimpho. Kgosi ya Sodoma e ne e batla go leboga Aberame ka gonne o ne a boloka batho ba gagwe. Mme Aberame o ne a gana go amogela sepe mo kgosing e bosula ya Sodoma le batho ba yone. Ga re a tshwanela go sala morago ditsela le mekgwa ya batho ba ba bosula. Di re isa fela kwa mathateng le leso. Melchisedeke o tshwana le Morena Jesu Keresete. Re tshwanetse go tlotla ra ba ra sala motho yo o tshwanang naye morago ka gonne ditsela tsa gagwe di isa kwa kagisong le tshegofatso ya Modimo. Setshwantsho sa 16. Morago ga Aberame a sena go golola Lote le batho ba bangwe botlhe, Lote o ne a boela kwa Sodoma gape. Modimo o ne a bua le Aberame a mo raya a re, o seka wa boifa Aberame, ke tla go sireletsa ebile ke tla go naya tshegofatso e kgolo. Aberame o ne a utlwa botlhoko ka gonne o ne a sena ngwana. Modimo a tsaya Aberame a mo raya a re, leba, leka go bala dinaledi, o tla nna le bana ba bantsi jalo. Aberame o ne a dumela Modimo le fa a ne a sena bana. Modimo o ne a itumedisiwa ke Aberame. Modimo o ne gape a solofetsa Aberame lefatshe lotlhe la Kanana, ene le bana ba gagwe ka bosakhutleng. Modimo o batla gore re dumele re bo re nne le kutlo mo mafokong a lokwalo la gagwe e leng Baebele. Le rona re tla amogela ditsholofetso tsa Modimo fela jaaka Aberame. E rile Aberame a le dingwaga di le 91, Modimo a tla kwa go ene a mo raya a re, ke Modimo mothata yotlhe. Tsamaya fa pele ga me o nkobamele mo dilong tsotlhe tse o di dirang, mme ke tla dira bana ba gago go nna bantsi, mme o tla nna raditšhaba, eo ke kgolagano ya me le wena. Modimo a raya Aberame gape a re, ke fetola leina la gago. Leina la gago e tla nna Aberahame, ka gonne ke go dirile raditšhaba tse dintsi. Ka leina le lešwa le Modimo o le mo fileng, Aberahame a itse gore Modimo o tla mo neela bana ba bantsi. E rile Modimo a sena go fetsa go bua, Aberahame o ne a obamela Modimo. Setshwantsho sa 17. Leba mo setshwantshong. Aberahame o na le ngwana wa mosimane. Aberahame o ne a nna mo Kanana dingwaga di le 10, mme a bo a ntse a emetse tsholofetso ya Modimo ka gonne Sara mosadi wa gagwe o ne a sa kgone go ima.
Sara o ne a na le lelata la mosetsana a bidiwa Hagari. Sara a neela Hagari monna wa gagwe. O ne a batla gore Hagari a nne le ngwana le Aberahame gore a tle a tseye ngwana yoo e nne wa gagwe. Hagari o ne a ima ngwana wa ga Aberahame, mme Sara o ne a simolola go fufegela Hagari. O ne a mmogisa gore a bo a sie. Moengele wa Modimo o ne a kopana le Hagari a mmolelela gore ngwana wa gagwe o tla nna le bana ba bantsi le gore o tla lwana le batho botlhe. Ngwana wa Hagari o ne a bidiwa Ishmaele, le le rayang gore Modimo o a utlwa. O ne a nna rra ba Arabia botlhe. Fa gongwe re leka go dira dilo ka tsela ya rona fela, mo go ka dira pogisego le kutlobotlhoko mo bathong ba le bantsi. Re tshwanetse ra baya tshepo ya rona yotlhe mo Modimong, mme o tla tsweledisa dithulaganyo tsotlhe. Setshwantsho sa 12. Letsatsi lengwe, Aberahame a le dingwaga di le 91, ga tla baeng ba ba kgethegileng kwa go ene. E ne e le barongwa ba Modimo. Aberahame o ne a laola Sara go apaya dijo, mme ene ka sebele a di tshola. Banna ba baeng ba ne ba botsa Aberahame gore, Sara o kae? Aberahame o ne a araba ka gore o mo ntlong kgotsa mo tenteng. Mongwe wa banna a mo raya a re, e tla re morago ga kgwedi tse di robang o le mongwe, ke tla boa gape ke tla kwano. Mme Sara, mosadi wa gago, o tla bo a na le ngwana wa mosimane. Sara o ne a utlwa kgang e, mme o ne a tshega, ka gonne o ne a setse a na le dingwaga di le 91. O ne a sa dumele se se neng se buiwa ke monna yoo. Modimo o ne a bua le Aberahame a re, ke eng fa Sara a ne a tshega? A gona le sengwe se se ka palelang Modimo? Sara o tla nna le ngwana wa mosimane. Ga gona se se ka palelang Modimo. Modimo o diragatsa tsholofetso tsa gagwe. Setshwantsho sa 19. Fa re bona Aberahame le barongwa ba bararo ba Modimo. Modimo o ne a baakanyetsa go senya motse wa Sodoma, ka gonne batho ba gone ba ne ba le bosula fela thata. Aberahame o ne a gopola Lote, mme a raya Modimo a re, a o tla nyeletsa bao ba ba senang molato le ba ba bosula. A moatlhodi wa lefatshe lotlhe ga a ka ke a dira ka tshiamo. Aberahame o ne a kopa Modimo gore a boloke Sodoma, mme Modimo o ne a mo raya a re ga a ka ke a nyeletsa Sodoma fa go na le batho ba le 10 mo teng ba ba direlang Modimo. Go ne go sena batho ba ba ka tshwarang 10 mo Sodoma ba ba neng ba direla Modimo. Fa barongwa ba Modimo ba ne ba tla mo Sodoma, ba ne ba bona bosula bo bogolo ba batho. Ba ne ba pateletsa Lote le ba ntlo ya gagwe go tswa mo Sodoma. Modimo o ne a tshela molelo go tswa kwa legodimong, mme Sodoma le batho botlhe ba ba bosula ba teng ba ne ba nyelediwa. Aberahame o ne a kopa Modimo go boloka Sodoma, mme go ilwe ga bolokwa Lote le bana ba gagwe ba ba setsana ba babedi. Ba se ka ba nyelediwa ke molelo wa Modimo o neng o tswa kwa legodimong. Mosadi wa ga Lote o ne a sa batle go tswa mo Sodoma, mme ka jalo le ene o ne a nyelediwa.
Setshwantsho sa 20. Fa Sara a le dingwaga di le 91, o ne a nna le ngwana wa mosimane, fela jaaka Modimo o ne o solofeditse Aberahame. Ba ne ba mo raya leina ba re Isake, mo go rayang gore go tshega. Ebile Isake a setse a ntse a gola, Modimo a leka Aberahame. Modimo o ne a batla go bona gore a Aberahame o tla mo utlwa. Modimo a mo raya a re, tsaya morwao yo esi, e bong Isake, yo o mo ratang thata, mme o mo ntshe setlhabelo. Aberahame o ne a utlwa Modimo. Aberahame o ne a dumela gore Modimo o tla tsosa Isake gore a tshele gape. O ne a baakanyetsa Isake go mo dira setlhabelo mo Modimong, jaaka o bona mo setshwantshong se. Erile fela jaaka Aberahame a tsholetsa thipa ya gagwe go bolaya Isake, moengele wa Modimo a bua le ene a re, Aberahame, se utlwise ngwana yo botlhoko. Jaanong ke a itse gore o boifa Modimo, ka gonne ga wa ka wa gana ka morwao. Aberahame fa a gadima o ne a bona kwanyana e tshwerwe ke setlhare. O ne a ntsha kwanyana eo setlhabelo, a se ntshetsa Modimo mo boemong ba morwa wa gagwe e bong Isake. Ka gonne Aberahame o ne a nna le kutlo, Modimo o ne a mo raya a re, ke tla go segofatsa, mme ke tla segofatsa ditšhaba tsotlhe mo lefatsheng ka losika lwa gago. Setshwantsho sa 21. Erile Aberahame a setse a tsofetse, o ne a bitsa motlhanka wa gagwe mme a mo raya a re, baya seatla sa gago mo seropeng sa me, mme o ntsholofetse gore o tla boela kwa lefatsheng la gaetsho, mme o tla tseela morwake mosadi gole. Aberahame o ne a sa batle gore Isake a tlogele lefatshe le Modimo o le ba solofeditseng, le fa e le go tsaya mosadi wa Mokanana. Motlhanka o ile a nna le kutlo mme a ya kwa motseng wa Nahore. Gone koo o ne a rapela gore Modimo a mo etelele pele, mme a mmontshe mosadi yo e tla nnang wa ga Isake. Mosadi yo montle yo o neng a bidiwa Rebeka o ne a tswa mo motseng go ya go ga metsi. O ne a thusa go gela motlhanka wa ga Aberahame metsi le go nosa kamela tsa gagwe. Motlhanka o ne a itse gore mosadi yo ke ene yo o neng a mmatla. O ne a lemoga gore rraagwe mosadi yo ke wa gaga bone Aberahame. Motlhanka o ne a leboga Modimo fela thata ka ne a arabile thapelo ya gagwe, ka mo isitse kwa losikeng lwa mong wa gagwe. Rebeka o ne a nna mosadi wa ga Isake. Aberahame o ne a swa a le dingwaga di le 175. Mo botshelong botlhe ba gagwe o ne a ikanya Modimo go diragatsa ditsholofetso tsa gagwe. Modimo o ne a mo amogela mme a mo segofatsa ene le botlhe ba losika la gagwe. Setshwantsho sa 22. Lefoko la Modimo le boammaaruri. Modimo o ne a bolelela Adamo gore letsatsi lengwe Satane o tla fengwa. Noa o ne a bona Modimo a tlhola kgotsa a otlhaya batho ba ba neng ba setse ditsela tsa ga Satane morago. Modimo o ne a bontsha Jobe gore o laola dilo tsotlhe mo lefatsheng. Modimo o ne a supegetsa Aberahame gore o diragatsa ditsholofetso tsa gagwe. Mo setshwantshong se, re bona ngwana yo Modimo a ileng a mo romela mo lefatsheng. O ile a diragatsa ditsholofetso tsotlhe tsa Modimo.
Ka nako e e tshwanetseng, Modimo o ile a romela Jesu yo ileng a tsalwa e le ngwana mo lefatsheng le. Ke ene yo Modimo o mo rometseng go diragatsa tsholofetso ya gagwe. Fa mmaagwe a ne a mo tshola, e ne e le Kgarebane. Leina la gagwe e ne e le Maria. Maria ke wa losika lwa ga Isake le Rebeka. Jesu o ne a sena rraagwe wa tlholego mo lefatsheng, ka gonne e ne e le ka thata le tlhotlheletso ya mowa boitshepo gore Maria a ime. Ngwana yo o bidiwa Emmanuele, go tewa gore Modimo o mo go rona. Leina la gagwe ke Jesu, le le rayang gore Mmoloki. Jesu o ne a tla go boloka batho botlhe mo dibeng tsa bone. Setshwantsho sa 23. Jesu o ne a gola a nna monna. O ne a ruta batho ba le bantsi ka ditsela tsa Modimo. Batho ba ba bosula ba ne ba mo gana, ba gana go dumela mo go ene. Ba ile ba bolaya Jesu ka go mo kokotela ka dipekere mo mokgorong. Lesole le ne la tlhaba letlhakore la gagwe ka segai go tlhomamisa tota gore o sule. Gakologelwa gore nku e ne ya swa mo boemong jwa ga Isake. Mme fela go ne go sena ope go tsaya boemo ba ga Jesu. Modimo o ne a ntsha morwa wa gagwe yo esi e leng Jesu Keresete go nna setlhabelo sa dibe tsa rona. Sebe sa ga Adamu se kgaogantse batho botlhe le Modimo. Jesu ke ene fela yo o kopanyang motho le Modimo. Jesu ke ene tsela ya go boela kwa Modimong. A o gakolegela tsholofetso ya Modimo mo go Aberahame ya gore ditšhaba tsotlhe di tla segofala ka losika lwa ga Aberahame. Re amogela tshegofatso e le kutlwelobotlhoko ya Modimo fa re tshepa mo leineng la Morena Jesu re bo re mo utlwa. Morena Jesu o re swetse. Setshwantsho sa 24. Ditsala tsa ga Jesu di ne tsa baya setopo sa gagwe mo lebitleng. Mmele wa gagwe o ne wa nna mo malatsi a le 3, mme a bo a tsoga gape. Leso le ne le sa kgone go tshwara ene yo o tswang kwa Modimong. O ne a itshupegetsa ditsala le balatedi ba gagwe gore o a tshela. Botlhe ba ne ba gakgamala. Mongwe wa balatedi ba gagwe yo o neng a bidiwa Thomase, o ne a sena le ba bangwe fa Jesu a goroga fa a ne a iponatsha mo go bone. Thomase o ne a re, fa ke sa bone mabadi a dintho tsa dipekere mo diatleng tsa gagwe, le gore ke tsenye seatla sa me mo letlhakoreng la gagwe, ga ke kitla ke dumela. Morago ga beke, Jesu a iponatsa gape mo go bone. Lebelela setshwantsho se. Jesu o ne a supegetsa Thomase mabadi a dintho a mo diatleng tsa gagwe, mme gape a raya Thomase a re a tsenye seatla sa gagwe mo letlhakoreng la gagwe. Tlogela go belaela, o dumele. Jesu a mo raya. Jesu a mo raya gape a re, go sego ba ba dumelang, mme ba sa mpona. A re se tshwaneng le Thomase, yo ileng a belaela. A re tshwaneng le Aberahame, o ne a dumela Modimo mme a nna le tshiamo fa pele ga Modimo. Losika la ga Aberahame la boammaruri ke batho bao ba ba tshepang mo Modimong. Fa re tshepa re dumela mo go Jesu, o a re boloka mo dibeng tsa rona le mo go Satane, mme re tla tshela ka bosakhutleng le
le Modimo rara.